Aya mateyo mugakana nyabuto kurwase kenyoro kia Gesoni bari baigwodi yabugeka ebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii nigo yabali asarene magiga ye nyumba yabo yabumenya kuya ase basiriye enibo iye ekose ebasibasiriye enibo yebirengo ebinene ebweka bana bitaramanyikana mumsie begwodi yabugeka musikeri chimone mana mni nigaikirana atsinsemecho naboigo onyaka bwa kurangeria egali gose ababwatani bali ba kurwase tenete emibasukano ime kaunti ya Kisii abanyargoika na gokonya okolimia kugoso okolimi aso okolimia omorero yo omotindi muri geto diponi asanya na mage Enka iyo mugaka Henry kurwase kenyero kia Gesoni mariba egotoke wodi yaboge kibunge ya Kitutu Church South nigobono yabalira salenene maega yo muriro wateka ase nyumba yabo yo kurara na gusamba enibo etali nekerengo. Niko nimefika kwa geti hapa kidogo, naona sidi imetokea hapa kwa kepo. Kwa sababu kepo ilianza kutoa sauti, kuangalia kidogo nikapata kepo imesaka kucha na moto chini, bado moto imepaki juu. Mwita bosi wangu nikapata ndiye amefika hapo kwa mlango yake hapo, ngamwambia njoo angalie moto hapa. Katika harakati hizo tukajaribu tuone kama tunaweza panda juu ya stairs ili tukaweza kama tunaweza tukasema moto, lakini moto ilikuwa imesika zaidi mpaka inde siku ngana kwa ati ngokendagera na go musigari wana kuruga itopondangire onte bio muriro yo kuruga bedroom kuruese Quebec ko gesa tase nyomba na chikomnyo goche staircase na nyore rio muriro likurukugo no wa gutiro chigoro na ira go disco ngo soka isco na nyore kebo gistima kurumuno gari ubunga ke kuwa kabisa kuwatekana no muriro munene oene kiwa chinsemecho nigo mwe msiebe wodi ya bogeka Richmond Manani airege tambokero na kurangeria ekiombekeria kia bantu bali bakomurwania emibasokano ilio banyare gokonya asokulimi muriro yo. I called the director, but immediately. Yacha. So njaika ga twanyora umurubano n'abatete onarenga mbate mabna bari kunyara bahirmini PVC che ceiling echa bwa tomoro cha so goso kiri nyinge chirani cha myoga ocha twaso konya kedito konyara ase rumu yanze lakini boronto yonyara goso kurengana na barobo nigo muriro yoiga okagere gochaka kurwase kebo giestima ekigekoreto muriro kuru motegoro gochase nyumba engana bagotebanga teretetibo bebonde ase monyabanto atatiga ogosamberwa kerekemo maybe nabantu ba Kenya Power barachegeiga batigererie batebiamo naki umuriro nakigeko arochaka kuruse ekebe kenyene because it seems umuriro yo uruse kebo akiaga no kiabutoka giyoke kenyene tingumieti no ndetarenge nyombo umia ati awara na bintu byo speed ya nyombe ngima no okubule kwa bogocha sekiombe gya Kenya Power nigo baba borire goikirana chinsemecho na kuligereria kero kende obotutukanu bwabete bokolekana kurwase chiwa yecho chirire tomu basukano ywe kokoleka we are getting in touch na bandu ba Kenya Power wache be establish a problem na ya ring because mwako yusiriye bintu bire binge bearings chianga cha yera nyoka chons keninge yakonya please ne birogo bibyare nge downstairs abiya konya bintu bire ose bintu bire nyumba hakuna kitu iko ona na so parara bibyara che saba sigari na jara because kera manu na moro cha kera manke kuripotire kitaseni kia obwanchete kia getembe kuroigase kenyero kia mariba kegotoke wodi ya bogeka imeyebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii letera na igongoro kwa Dipon Asanya.